Halo, selamat datang di channel Bang Idos. Kali ini aku akan mereview glass wool yang aku beli dari online shop. Oke, mari kita unboxing terlebih dahulu. Kita buka terlebih dahulu. Ini dashboardnya merek 57 Racing glass wool. Oke, mari kita buka. Ini dia penampakannya glass wool. Tebal, halus dan serat. Ini saya beli dengan harga sekitar 7.000 atau di bawah 10.000. Cukup terjangkau untuk glass wool yang warna putih. Oke, mari kita coba untuk tes ketahanan panasnya di glass wool. Oke, mari kita tes ketahanan bakarnya glass wool. Coba pakai lem tes. Mulai menghitam glass woolnya. Mari kita panaskan lagi. Oke, masih aman. Mulai menghitam lagi. Oke, ini dia penampakannya. Tidak terbakar, hanya menghitam. Cukup lumayan untuk harga segini. Kualitas setara R9. Oke, terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, subscribe. Tunggu video saya selanjutnya. Terima kasih.